Halatum resign det nangji MLA atum. Bang aphrang ta APHLC atum 1992 aningkan sonsi ka-resign tang bang sirkep tribal MLA atum resign laplo halabangso. Chomang, Garo lapen Mizo atum resign laplo halabangso. Lasi autonomous state kelong halabangso. Lapen halabangso ahut autonomous state itum Karbi atum ta longdunlo ke. Seta itum a-MLA atum ke Congress pina National Party amonit atum latum ke tribal abang kachinghon nangji pu alam, Sixth Schedule alam asap ta chinine. Lapen ajok alanglitum autonomous state ta dengdedetlo labangso aningkan. 1970 aningkan Thangthang chiklo pho arni alanglitum autonomous state ta varchor. Karbi Anglong asor. Halabangso. Karbi Anglong arat do-an Neli kipi yen ke, ilitum ajakong, ilitum a-AK-47 ke vote kipi helo. La vote kipi ahut ilitum la National Party atum aphan autonomous state alam ningje chot, hanghedet, resign ta haihedet, latum aphan ke pipedet khang, vote ke pipedet khang jang nang. Lapen non amatsi halatum along dundedet khang nang. Ilitum chinilo, arong arong pen ke kaphere amat BJP a-flag si chetar kre bomlang. Seta la BJP atum helo longri kep kejor atum lo bodi. Lapen Autonomous Council ajakong ta Assam government aphan kachipi atum lo ke di la 2.9 pen, lapen 2.3 pen. Itum ajakong chipi atum lo ke di latum. Ante latum a-flag ke lake itum ajakong kachevar ang flag lo lake laso a-flag ke. Lasi la BJP a-flag, Congress a-flag tu ke lake varlap nangji, ingsek lap nangji. Ilitum amonit atum an ingsek lap nangji. Athema netum ta longri chojor theklo ho pu pilo kachepaklang dun nanglang. Kopi apotsi kachekroi dun nanglang. Chetherak nangji ante. Kachetherak nangsi labangso BJP a-flag le Congress a-flag tu ke varlap nangpo. Ahem ahem pen varlap nangpo. Latum ke. Ai keme pusi ilitum thok nangpo. Athema mohet jong de ilitum chethan bole ilitum asongja atum. Kam keklem sikchit apor, sok kerot sikchit apor sitame ilitum labangso cheroktok amei kedeng nangkok. Labangso alam abangke ilitum isi pen abangke ning arong meme. Athema ilitum kam ta klem nangji, lapen kachesong ta ilitum ington nangne pu labangso angthek ilitum dak thekpon long daklo. Lake Rongchek a-polling station kadokave aphan tame neli ahin pen nangthan kachoro pajirpon thulo. Kardom. Alam abangke lahenlo, kachesong anat abangke itum ingtonponlo pu abangke lahenlo. Lapen ilitum kachingki kachethan abang ingtonponlo pu alam abangke lahenlo. Ilitum aphan komatne me government atum punoi, ehotur atum punoi, ilitum aphan ethan lorle. La-an apor vangsi nelitum nangtum adet nangphriji, la-an apor vangsi nelitum nanglitum ahem nangtingkhengji pu ilitum aphan nangpachinine. Lason thakthak si ilitum ta kachethan kachimum abangke ilitum ingtontedet nangpo. Lasi labangso ilitum aphan kethan kapere, labangso aron, Sixth Schedule a-constitution, labangso aron ilitum aphan mek keprang cheng abanglo, ilitum asa J I Kathar ilitum athengno pini dolo. Kadokave theklong phronglo ke de. Rongchek arat theklonglo ke de. Theklonglo de. Lasi Karbi Anglong arat atum, non ilitum dak kachetong atum aphan le neli kipu kangtung kali. Sitame National Party lo, BJP, Bongo Sena, RSS a-party lo, Congress a-party lo, labangso party along kedodun phrong atum aphan pini ilitum arju nangkokpo. Arju nangkokpo. Ilitum edet virdetpo pu, chonphro, keklem kedam, kachethan kachimum, dode sangse arnivang ta ilitum pachinit medetlo. La-an aphi an tame alanglitum abangke mek nangkejangdun asonsi ilitum thekponlong. Kalima kalang dei. BJP along pi dopro atum ta mek kejang loklo. Adet virdet nang pu nang chinidundetlo. Akhei virdet nang pu nang chinidundetlo. Alam akisi virdet nang pu ta latum mathathedet thangjanglo. Mathathedetlo kedi. Bang BJP atum, Amit Shah atum pulo, India adet ke dhormo isivet adhormo si dochot nangji pusi bang ningjedaklo kedi. Tangte ilitum Hindu dhormo mo pini arni. Kali kedi. Ilitum aron barim. Dak ilitum Rongchek arat pini aron barim atum do. Neli mata aron barim lo kedi. Lasi ilitum Hindu ke kalidet. Lason thakthak si ilitum hala Christian atum. Christian arong. Alanglitum tame la BJP along do atum abangke pini amek kejangdun. Christian, Hindu dhormo si dochot nangji pulo tangte Christian aphan ke nangkapavirpo pusi BJP atum keklempo kedi. La-an ta alanglitum amek jangdun triplang. Lason thakthak si Bharat adet abangke alam aki tame ethevet, alam aki si rimchot nangji pusi bang pubomlo. Hindi alam si bangke rimchot nangji pusi pulo. Sita ilitum kar. Monit atum nangkachetodun. Monit atum ilitum longledun. Arnivang si ilitum nangchepa-okdun. Lasi ilitum APHLC aphan isi akimi angthek lahelo, non ephrang kevangji la. Ana abangke ilitum aphan tovar abangke nangthopi pikronglo. Karbi Anglong arat atum, inglong aso atum si ilitum aphan tovar nangthopi pikronglo. Athe kehaiji aphan ilitum MP pen chenglok, MLA lapen MAC council along tame kachiraiji aphan ke ilitum derdelo don atum. Lasi pini ladak kaprek kaprek a-political party pen dak nangkejoin dun sitame, nanglitum dak Rongchek alongsi APHLC nangjoin dun chot pu nangtum mathari. Dak Karbi Anglong arlo nanglitum ason athak arnivang si monit atum ilitum longledunlo, arnivang si ilitum along nangchepa-okdunlo, lapen ke nanglitum dotphit dun, arjapphit dun, lapen ke prapjin pen derdelo ilitum council kacheraiji apor nangletanglo, MLA kachepahaiji apor nangletanglo, MP kachepahaiji apor nangletanglo, mo lahailo pulo tangte ali ke nanglitum si longpo lake. Lapen nelitum APHLC atum ke kedamtang 2019 pen non MAC election an, MP election punon, MLA election punon, MAC election punon, nelitum ke komane ake be keche, konane Bihari arong, konane Bongali arong, angtan kevang amonit atum, konane akurja arong si nelitum ke campaign dam bodo chehang dam kedamde nelitum ke. Nelitum damji, inglong aso hiyan atum alongsi damchotji. Karbi arong damji, Chomang arong damji, konane Dimasa arong damji, Kuki arong damji, Khasia, kadokave Jaintia atum arong damji, Garo arong damji. Ta Bongali, Bihari, Miya atum, Kurja atum a-vote ke nelitum ke nangne, lapen ke vote ta chehang damde nelitum ke. Inglong aso atum arong pipo si dam nangkoklo athe, dak Sixth Schedule nangpi alongsi tokdaklo, Karbi Anglong lake inglong aso ahavar pusi dak tokdak. Tribal area. Tribal pulo tangte inglong aso masi pudak. Karbi atum ke tribal lo, Khasi atum ke tribal lo, Jaintia atum ke tribal lo, Garo atum ke tribal lo, Naga Rengma atum ke tribal lo. Lasi tribal a-vote si itum ke nangchotji. AICC atum lapen ke Congress, BJP atum pulo, nangtum APHLC atum, nangtum Karbi a-vote lapen inglong aso a-vote kachehang damchot ke nangtum ke haihe pu. Haihe pulo tangte ne kopi apotsi itum remdet ta arnivang monit nangchetodun alonte. Kedamtang penang an constituency, itum Karbi det, inglong aso det, vote nangkejok adim, kedamtang MAC ahut itum 200, 300 pensi kerem kali puta. Phuloni constituency ason ke 206 avelo. Ha? Korkanthi constituency ason ke 600 pensi keremlo. Hamren ason son ta 600 pensi keremlo. Nilip ta 400 pensi keremlo. Asap sap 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 avelo non. Lake inglong aso a-vote cholo ke ante. Ako non abang e ilitum council cherai longledet sita, monit atum ke arnivang si nangkebatlo. Kedamtang Socheng pen ke ilitum MAC haidun-edetlo. Sita Socheng along ke arnivang si APHLC nangchepa-okdun. Congress nangchepa-okdun avedet. Ha? Ako kedamtang APHLC do-an atum ta BJP atum thula puta ave. Mana atum arjulong ma? Dunde. Ilitum amonit atum nohok ta dunde. Nangtum Socheng chot kali. Nohok ta dunde. Dotphit. Arnivang si itum nangkebat.